Joljol kuliangnamo, agre somai waste ka·jana. iPhone 12 mini ne ripengrang ian. Mini de chonane na·songna ado compare ka·e mesokgen, 12 ming 12 mini mingmo. Ia warranty card ong·gen, SIM ejector tool, charger cable ini ning·a ong·gen, charger adapter. Phone-ni condition-ko nina skang, ini bill-ko mesokatchengna. Ian iPhone 12 mini ong·a ripengrang ne. 64 GB-ni fair condition. Dam de 15,924 mo. An·ching phone-ko niangna, phone-ko nikna gita man·gen ibo. Gital jrak dakaenga. Ian fair condition-ni. Mo tip top. Ki·sangchiko niangode nibo. Ini colour tangkalamaba dongja. Ide mini sane, 12 mini sa ripengrang. Nibo, ia nibo. Ian iPhone 12 ong·a ne. Ian iPhone 12 mini ong·a nibo. Mini de indike chongen aijok. Mini ingipade indike chongen. 13 bongbo 13 de indike chongen ma·sijok. Ia nibo. Ia AirDrop donga jokono automatic indike ong·a ia. Ia nikna gita man·gen. Chona. Ia 12 ong·a, ia 12 mini. Indeming ian angni iPhone SE ong·a ripengrang. Ian angni iPhone SE 5G ong·a, SE 2022-ni. Nibo, nikengba mo iPhone SE-in dal·a bate nika indiba. Iara full screen ro. Iara ong·jok full screen ong·ja button gnanggipa. Kemamo, nibo. Chona tirokrok. Rim·tua nakpile jakkalba jakkaltugen indiba chona nasan. Game kal·na mainade chonane ripengrang. Phone de ekdom gital jok dake. Fair condition-nikode mikron mikchipile ra·ataiba ne aganengane. Mikron mikchipile ra·ataiba ekdom naman sokbagen. Maming tension dongna gita nangjawa. Jadokna warranty donga. Ini battery health-ko an·ching nina. Battery health 100% aganenga, indiba ide 100% ong·jawajok ne. Ide 100% battery ong·jawajok. Da·o an·ching laptop-o check ka·gen, camera-ko na·songna mesokchengna ne. iPhone 12 mini de 5G phone ong·gen ne, ide 5G phone sa, indeming aro ide wide angle-ba man·gen. Nibo wide angle. Indiba ide battery chonskagen ripengrang ne, ian video ong·a. Ia video ni main wide angle ong·gen. Nikengba mo wide angle. Indeming battery 100% nikengba mo. Ia battery de 100% ong·jawa ne. Beta mesokenga battery 84% mesokenga ne. Ripengrang original battery 84 ong·gen. Battery de bisong boost ka·a ne. Iade. Nikna gita man·gen ian iPhone 12 mini blue color. Dema an·ching uno nikna gita man·gen ia nibo. Battery de 84% han donga ne. An·ching uko nigen QC ia iko. Camera, Wi-Fi gimikan original dongkenga ne, display gimikan ne, jajrengna gita nangjawa. Ia fair condition, good condition, superb condition-nikode mikchipari ra·ataibo ine aganenga ne. Nambatsrangako ra·na skangode superb condition-niko ra·bo ne. Ian angni WhatsApp number ong·a, na·simangba order ka·na skode direct na·simangni address tonoba order ka·atna gita man·aigen ne. Chennai-oba dongbo, Mumbai, Delhi, jeoba. Ian iPhone 11 ong·a, grade C plus-ni ne. Da·ororode gimikan iPhone fair condition-niko ra·batenga. Asolde tip top ong·a condition-ko man·anigimin, warranty gnang donganigimin. Indiba iade C plus-niko ra·bia. Manede C plus-niara dam komiaro. Indiba salgnisan warranty dongaro, unigimin risk-ba ra·na nanga. Unigimin manderangara fair condition-niko ra·enga. Fair condition good superb-nikode mikchipile order ka·ataibo namakon man·aigen. Ian ong·a. Damko agana gualbea, unigimin da·o agan jolataina damko anga. Ia iPhone 11-ni daman 13,130 ne. C plus black color. Salgnian warranty donganigimin, ta·raken unbox ka·na gita nangaia aro ikode. Na·songna anga mesokatenga nikna gita man·gen. Bia back panel bi·ako ra·a jokona, indi dakako man·a ne. Deming phone-ko an·ching ninamo, phone-ni condition mairokom. Indiba iakode kabal tekeming gimatna gita man·aia ne ripengrang. Phone de on ong·aia ne. An·ching ningko computer-o check ka·gen. Mai mai original ong·jahamo. Back panel de bi·aha. Obostan dongjajok back panel bi·ade. Indiba kabal teka ong·ode nikjawa iakode. Phone de tip top namaenga. Camera-ba namaenga. Battery 73, battery health 73 ong·gen, grade C plus-ni dakakon man·aia. Battery in service ong·gen jokona. Back panel bi·a donga ingipade indi dakakon man·gen ne. Deming ia manden iako order ka·ata ne iPhone 11 grade C plus-niko order ka·ata. Deming ino na·song nikna gita man·gen. Iano ian nibo, glass panel damage, ni physical condition, glass panel damage, aro battery in service. Battery in service aro glass panel damage, glass panel damage-non iako miksongane ripengrang nibo, indake bi·a sokbagen. Nibo phone-ode maming damage ong·a, mamingba effect ong·a dongja phone-ode ne. Software gimikan, display gimikan amaigen, kali ia glass panel. Iakode cover tekna gita man·gen. Ia mikron, ia camera-na maming cover donggipako ra·eminade, tekeminade, iakode nikatgija jakkalna gita man·aigen. Ba iakoba change ka·na gita man·aia ne. Nigimin phone-ode mamingba problem dongjawa, ekdom nama ong·gen, display-ba ekdom nibo tip top, da·o an·ching display-koba check ka·gen, original ong·amo ong·jamo. Nigimin camera-ba gimikan namaigen, nigimin condition-ko na·song niaibo, tip top ong·ako man·aigen side-oba. Nibo. Ia panel-kode cover tekon gimaigen, nigimin bian iako ong·aigen nigimin ra·a ne, ine aganenga. Anga dry mo order ka·e on·a ong·ja, bian ra·aia iko. Indiako ong·aigen, nanigimin angade order ka·e on·atemo. Nigimin display-ko nikna gita man·gen, mamingba scratch ong·a dongja display-de gimikan. Nigimin na·songna da·o joljol camera-ko, battery-ko mesoken, battery in service ingipade, na·song ian, na·song nikna gita man·gen, battery in service ong·ode 70-ni biapo ong·gen, ong·jaode 60-ni biapo ong·gen ne, battery in service injokode. Ma·sigenok. Nigimin ino battery in service ine mesokabamo. Iano nikna gita man·gen, ia battery in service-ni orthode ian 70 ba 60-ni biapo ong·gen ne, battery in service ong·jokode. Nigimin ia glass panel damage-de ian ong·gen. Inagede ia minor scratch inggiparangde ia matchitarang alamala donggen, iarangsan ong·aia ne, iarangsan. Ia nikengebamo. Nigimin nibo minor discoloration-kode ma·an ma·sija. Ia discoloration ong·a dongana ia phone-o. Ma·an ma·sija minor discoloration-kode maming dakeba ma·sijawa. Bano discoloration ong·a ma·an ma·sijawa. Nigimin an·ching ia True Tone-ba ian nikna gita man·gen. Mo an·ching da·o laptop-o check ka·gen, skangba camera-ko mesokatna. Na·song camera-ko nikna gita man·gen ia nibo. Anga ian ne, nibo anga na·song chapchape mesokatgen ia nibo. Camera-ko. Tip top. Ian wide angle ong·gen. Camera-ba maming nosto ong·a dongkuja. Nikema? Amo. Nigimin ia video. Nibo. Wide angle ka·na man·gen iPhone 11-ode. Nigimin selfie. Selfie na·song nikna gita man·gen, anga na·song chapchape mesokatenga. Ia nibo. Photo. Ekdom namaenga ne ripengrang. Tip top. Kali indiba ia back panel bi·anasanjok. Inagede tip top ong·aia phone-de. Da·o anga iko laptop-o check ka·gen. Battery-de ian ong·aigen. Nigimin display-rangara original ong·amo ong·ja. Charge-ba i·aienga, charger-ba i·aienga ripengrang. Da·o anga niatna. Battery-de ian, iano gitan apsan ne. Report-ko na·song nikna gita man·gen, report gimikan normal dongaiamo. Nigimin camera-rangba change ka·kuja, maming change ka·kuja. An·ching phone-ni about-chi anga ong·ode iano bisong nikna gita man·gen. Phone-ni about-chi anga ong·ode, ino M ong·ode battery ian phone original dongaenga. Nigimin ino part and service history-ko nikna gita man·gen, battery-de change ka·na nanggenok. Indiba jakkalna chuliaigen, na·simang iano step kame dongbo, add ka·bo ino, add click ka·bo ino, click ka·ani jaman ino battery saving mode-ko on ka·bo, on ka·eminade iako on ka·e jakkalaibo. Ekdom na·song aramchi jakkalna man·aigen, salgimikba na·song jakkalna man·aigen. Maming tension dongja ne, ia battery 70, 60 ong·oba. Iako on ka·e jakkalaibo iako. Ma·sigenok. Indiba game kal·ode, iako off ka·bo ne, game kal·ode, iako off ka·bo, na·a game kal·o nokosa kal·genba. Charger tekkamareming game kal·skaibo bas. Indiba na·a game kal·ja ong·ode, a·palchi ong·kata ong·ode, rorama ong·ode, iako on ka·bo, aro video ka·oba iako on ka·eming video ka·bo ne. Indiba alamala lag ong·akode feel ka·gen, mainanoba na·a battery saving mode on ka·jokona. Indiba maming ong·ja, angade on ka·eming ka·ronga. Mainanoba battery save ong·aro, angni iPhone-on, angade indike on ka·e ka·ronga, aro flight mode angade on ka·esa ka·gen video ka·ode. Flight mode on ka·a ong·ode battery aro save ong·batgen, iakoba on ka·a ong·ode ne. Ia ge·gniko on ka·bo, video ka·a ong·ode, vlog ka·a ong·ode, indiba na·a iakon call ka·na jakkala ong·ode on ka·a, ikode donaibo nigin na·a ino SIM teka ong·ode ne. Nigimin iako on ka·eminade video ka·skaibo, na·a battery save ong·genro. Ne ka·aibojok bas. Aro maming daken chinta ong·na nangja, na·sima ia battery dongabamo. Ia battery-kode change ka·na gita man·aigen ne. Ia battery-kode change ka·na gita man·aigen ne ripengrang. Na·simang battery Amazon-niko gital brebo, tekatskaibo, iako bas ong·aijok. Dokancha ra·angeming. Iasan. Nigimin ripengrang ian angni WhatsApp number ong·a, na·simangba order ka·na skangode grade C plus, grade B dakgiparang B, grade C plus, grade B plus dakgiparangniko order ka·na gita man·aigen. Grade C, C minus dakgiparangde display original ong·jawajok, Aro camera blur ong·gen, grade C dakgiparangde indakarangkosa man·aigen ne, grade C dakgiparangde. Aro grade D dakgiparangde display-an, iakon display minga, ia display-an bi·genok, ia screen-an bi·genok dakako man·gen. Indiba LCD touch gimikan kam ka·aigen, indiba ia screen bi·a donggen. Bi·a dongoba indigiparangba bi·naba donga ne, tik dongja agana man·ja. Iakode back panel ine agana ne. Ia back panel-ni glass, iade glass-a, ia glass bi·jok. Ma·sigenokma bang·a manderangko ma·sijaro. Indiba phone-ni condition-de gimik namaenga. Iakode kabal tekeming gimatna gita man·aia. Indiba aro na·song gital tekna man·ode, ikoba gital tekna gita man·aia. Ong·jaode iani silicone-ni cover-ba donga, iko ra·eming tapnaba man·aia ne, ripengrang. Aro grade C plus-ni battery in service-ko man·gen. Battery in service injokode 70 ba 60-ni biapo ong·telaigen ne. Battery in service ong·ode. Iade health-sa. Ingkode na·song 100% charge ka·na gita man·aigen. Battery health-sa ne iade ne. 60-han charge ka·na man·aigenma ine chanchienga mitamrangde, indake ong·ja. 60 battery health-nisan ong·aigen, indiba 100% charge ka·na gita man·aia. De, sakantikon mitela, re·bagipa videona skana phone order ka·na skode je address-onoba man·aigen, aganataibo order ka·e on·ataigen ne.